isebe eli lethu eyona nto iyenzayo ukuncedisana namafama ukuba mawakwazi ukufika kwimarike okanye kubantu abangabathengi abasisigxina, ngoba asifuni iziphumo izivuno zabo zibole okanye zonakale zingathengwanga. Yiyo le nto sincedisana namanye amaziko ukuze sibancedise bafumane indawo apho banokuthengisa khona. Ndiyavuya ukuba wonke lalapha amafama, andithethi nyani xa ndithi wonke, awanaxhala lokuba izinto zabo bazivunileyo, igadi neentsimi zabo azithengwa, ngoba bayaqhayisa apho uba sebenazo indawo ezide zifake ne-order zithenge kubo. So sikhuthaza nabanye ukuba mabangahlali ecaleni, apha esebeni bayacetyiswa ukuba mabenze njani bade bafunelwe indawo abanothi bathengise kuzo. Sifuna iqine ke le nto yokuba amafama nangani belimela bona okanye ukuzithengisela, eyona njongo yethu phezulu ukuba mabade bakhule, kungathiwa ngamafama akhasayo, mabade bafikelele kwiqondo lokuba babe ngoosomashishini, babe zii-commercial farmers, ukuze noko bade bagraduate babe ngoonobhizinesi. Siyavuya ke xa befumana imarket ngolu hlobo bayifumana ngalo, bayabonakalisa ngoba abanye sebenawo amasithuba emisebenzi. And kwi-farming especially kwezi zilihlaza izinto, amathuba emisebenzi aqhubeka unyaka wonke. MC wakwa-Treasury ebeThekwilishwa usixelele nje kakuhle, so xa i-department nganye i-allocate okanye distributha ibudget yayo ibeka i-2% ecaleni of the equitable share, so that ixesha le-disaster xa lifikile sikwazi ukuncedisa amafama.